Bienvenue chez Starbucks, qu'est-ce que tu veux boire? Vu ta tête, je devine qu'hier tu t'es couché tard. Est-ce que la petite dame voudrait un café noir? Un prénom et votre boisson vous attendra au bout du bar. Non merci, je vais partir sur un thé, de préférence vert petit et plutôt glacé. Si c'est possible, pas de sucre, si c'est pas trop compliqué. Pas remuer, juste simple s'il vous plaît. Ok, un ice tall shaken, no simple green tea. Un petit prénom pour la boisson, je vous prie. Morgane. Ok Marie-Jeanne, ça fera 18 €. Pour des glaçons, une paille, un gobelet et de l'eau. Savourez votre boisson cet après-midi ensoleillé. Au plaisir de vous revoir bientôt, passer une bonne journée. Le ice tall shaken, no simple green tea pour Marlène, s'il vous plaît.